Numéro 25 Numéro 25 wa Isian nuftina fa mafita se Watika vahoaka malagasy tia tandrazana manentana tsika iamba ifity any marika ravalymanana fa izy ihany lakileny vavahady eto Madagasikara. Tena hitanay vatana maso nivitanao rery dada ianao ty tena niasa hoany Gasikara ka ny lalana namboarinao tsara na atamy villa nagnambala zay vahoaka raha ninakana fandripa lema kony lamina tena mendrika anao ory dadanao petraka ofolo ampirenena fa hitondra ny tany sy ny fanjakana fa besaka mantsy le maonena ka mila famonjena ka aizanao ry dada malala fa milanao anety Madagasikara. Raha falomananariny atsika izy vidina fa mavita raha falomananariny atsika izy vidina fa mavita ze raha falomananariny atsika izy vidina fa mavita raha falomananariny atsika izy vidina fa mavita zoatra ny saty atany atsika raha toka mba mifidy aze Gasikara lasa paradisa ka tsy mba isy mafia te imagine hoan'zany rahona fa tena mamy an'zany dada ihany no avidina rahona raha teo tateraka an'zany fa izy te mpamoriny fa tsy mba mpandrava ny vita fa izy te mpamorina hoa fa tsy mba mpandrava ny vita ka andao ifidy aze andao ifidy aze toizatsika hoany asa fa vita fidio aniry malagasy raha falomananariny atsika izy vidina fa mavita raha falomananariny atsika izy vidina fa mavita ze raha falomananariny atsika izy vidina fa mavita raha falomananariny atsika izy vidina fa mavita zao manentana anao zao manentana anao zao ry Gasikara tata fidina raha te ho tsara na mivilla nagnambala nitetikiasa ny tena tsara indrindra fa niasa manaraka ny civilisation eo meko ny zetin mahitata rahona ny tena bonna raha falomananariny atsika izy vidina fa mavita raha falomananariny atsika izy vidina fa mavita ze raha falomananariny atsika izy vidina fa mavita raha falomananariny atsika izy vidina fa mavita soa zay hitapoko hitapirenena ny asa efa vitany na isika malagasy ara de ninana ary nianatra ny zanatsika ary fandriam-pahalemana de lamina lalana moa de vitany aby na trany ambala na trany amin'ny ville.